Aki nan den studio nos sa cu tur siman nos ta purba di trece variedadnan informativo tambe y apoyando nos artistanan local. Pa esaki pa awe djasabra nos a trece Edjean Semeleer. Nos sa cu Edjean Semeleer ta bini for di un mundo di Cantante, pero awe no a bin deleita nos cu su cancionnan. Si mi ta ward'e na mi balcon. Pero awe el a bini den cuadro di Fundacion Go Cultura. Bon dia Edjean. Bon dia, con bai cu bo? Bon. Hopi contento di ta hisa cu bo. Edjean manera dal un bon hari ora mi menciona e parti balcon ei. Sí, pasobra ta un ta un deseo di bo di hopi aña segun mi kaba. Sí, no? Mi ta también kere, mi ta warda bo ku e. Mi ta yega un dia, mi ta yega un dia. Sí, no? Basta pa kasá no sali pafó ku un hemd ku awa muhá mi. No. No, no, no. No, kontento di ta ei serka bo, Sharlene. Un kordial saludo na na tur esnan ku ta mirando via VIP Radio su su page, su Facebook Live, pero tambe Na tur esnan cu ta den sintonia via Dutch Caribbean TV, specialmente na tur mi famia na Boneiro cu tambe ta den sintonia. Contento cu por fin e programa no ta riba e plataforma social so, pero por wordo mira via varios canal riba e islanan di Antianan Hulandes cu tabata yama prome, pero awor Caribe Hulandes. Exactamente. Conta nos di bo bishita aki na Edjean pasobra mi a mira cu bo ta haciendo un proyecto Hopi bunita ku a kapta mi atenshon, kaminda ku nos ta bai ta restaurando òf planifikando pa restaurá Serinoka. Mi tin di gradisí bo pa e invitashon, mi tin di gradisí bo pa demostrá bo tambe hopi interes den e proyekto aki. Manera ku ku bo bo a menshoná awor ei, mi t'ei awe no per se den mi kalidat komo kantante, artista, pero mi ta kere ta pa Ta via e e área ei e pashon ta ta nase. Mas ku dies aña pasá na momento ku pa promé biaha ami ta bishitá e teatro di Serinoka. I desde e aña ei a eksistí serka mi un deseo hopi grandi pa huntu ku vários otro hende ku ta dispuesto pa yuda nos reskatá pasobra e teatro ta ègt den un estado di hopi deterioro i dekadensia i e mester di un reskate hopi urgente. Pero tambe restaurá, pasobra e teatro aki a wòrdu konstruí na 63, dus e idea ta pa Ah, en restaurá. 1963. Sí. Ok. El a wòrdu inaugurá ocho di desèmber 1963 ku un obra teatral. E e teatro eigenlijk a a wòrdu konstruí komo parti di e selebrashon di shen aña di parokia di Santa Cruz e aña ei, dus 1963. Anto Mascaruba ta e promé grupo ku eigenlijk a aktua Den e teatro aki y despues hopi di esnan cu kisas ta mirando of scuchando cu conoce e teatro tin bunita recuerdonan di dje. Pero biniendo bek na 2019 por fin danki na na Pastor Jairo Maduro cu ta na cabes di Parokia di Santa Cruz, Go Cultura Foundation cu ta un fundacion cu mi ta un di e fundadornan di dje desde aña 2017 a haya autorisacion pa asina Reskatá, restaurá pero tambe renobá e teatro aki. Plannan ta grandi i e notisia aki a kai den hopi bon tera serka serka nos hendenan. Hopi bunita. Mi ta kere nos grandinan ku a ku a mira e teatro aki pa varios aña, den añanan sesenta, konosé esaki. Sin embargo, mi ta kòrda anos mes no a disfrutá mucho di djele. Nos ta 84, bueno, antes 83. ah, tiki mas. Ah, bo kier aventá mi den 80, no, mi ta 83. Pero nos, nos, casi nos no a wak mucho den No. e, den Serinoca, te ora cu un dia bo a bai haci un concierto ey den. Correcto. Concierto masha bunita mes, cu mi por bisa cu e anochi tabata Fabuloso. Bunita efectonan di luz cu bo por haci ideanan pa conciertonan navideño, pa cualkier otro concierto tambe. E tabata un anochi cu despues di esey e comentarionan tabata hopi positivo. Biniendo akinan mi tabata scucha musica cu a worde presenta e anochi endo bo ta haya hopi nostalgia, hopi emocion ta bini halto pasobra ta algo bunita nos a presenta e dia ey. Y hopi di e grandinan cu tabata tey Tabata komentá despues ki bunita rekuerdonan nan tin di Serinoka ku festivalnan di aguinaldo, festival di mariachi òf di ranchera, e homenahe ku nan a duna na Betico Cruz aña 85 na novèmber. Dus vários momentonan hopi speshal, e bishita di Prinses Beatrix na febrüari 1965. Dus tin vários momentonan speshal ku e personanan ku konosé Serinoka Por a rebibá kisas e momentonan, pero hopi di esnan di nos edat, pasobra ami tin 35 aña awor, i hopi mas hóben, a kombersá ku mi, Edjean, nos no tabata sa nunka dje lugá aki, dikon? Anto esei ta pone e deseo ainda krese mas i pa mi e nesesidat ku e teatro mester wòrdu reskatá. E ta parti di nos historia, e ta parti di nos herensia, e ta wòrdu konsiderá komo patrimonio nashonal i e deseo di Go Cultura ta pa tres'é bèk den su gloria, ku tur hende ku tin talento, ku tin kreatividat, ku tin vishon, ku tin gana di bai dilanti por hasi uso di e teatro aki. Perfecto. Y como Fundacion Go Cultura, mi ta pensa cu bosnan lo mester fondo pa haci esaki. Claro, claro. Conta nos, kico ta boso plannan, con bosnan tin pensa di haña e fondonan aki y pa bosnan por haci e soño aki realidad? Hopi great cu bo ta menciona esaki pasobra den den full e esfuerso y e hazaña pa rescata e teatro, Hopi bes mi ta komentá ku esaki eigentlik ta ta un inisiativa bèrdat di Go Kultura, pero pa hopi aña tabata tin hopi persona, hopi grupo ku semper a purba di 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 genuinamente, humildemente, sinseramente purba di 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 reskatá e teatro, pero nunka a wòrdu permití di yega asina leu. Nos ta hopi agradesido ku nos tin un pastor awor na na Santa Cruz ku ta mira e vishon, ta komprondé e vishon. Anto. E idea ta ku Go Cultura ta duna e oportunidat na tur esnan ku kier asistí por asistí. No solamente den, por ehèmpel, sinku di òktober, pero otro siman djasabra mainta nos tin un clean up grandi den Serinoka i nos ta invitá henter pueblo di Aruba, tur esnan ku ta interesá, uni ku nos pa hasi esaki. Pasobra e idea ta entre nuebe or ku djerosor. Dus nuebe or di mainta ku djerosor di mèrdia. Tur esnan ku ta interesá, bo por forma bo grupo di famia, bo grupo di amigo, bo grupo di kolega. Boso ta bin topa nos den Serinoka, bo por sign up via nos website gocultura punt org, gocultura dot org. Einan bo ta sign up komo voluntario. Bo ta parti di algo históriko. Bo ta parti di algo ku lo bai eksistí pa generashonnan ku ta sigui nos, nos yunan, yunan di nos yunan. Pero tambe e hazaña di rekaudá fondo. Go Cultura ta un fundacion hopi nobo, activo, nos a echt bira activo desde aña pasa. Abo tabata parti di un di e prome conciertonan grandi cu nos a haci, bo tabata tey como publico apoyando riba Freewinds. Pero e fondonan cu Go Cultura a desea desde un principio pa yega na dje, nos no a yega eynan ainda, pues nos tin crowdfunding. Bo bai riba nos website bo ta haya hopi mas informacion, tin diferente pakete cu bo por participa cune. Komo kompania òf komo persona privá si bo tin e kapasidat finansiero ei, pero si bo kier hasi un kontribushon di 25 florin, di 10 florin, esei ta hopi mas ku bon biní, pasobra alle beetjes helpen. Exacto. E e idea ta pa yega na un fondo kuantioso, pero nos a nos a parti e proyekto den tres fase. Pero Exacto. fase unu ta ègt e fase urgente di hasi e teater aki usabel bèk. Exacto. I konta nos si un persona manera. Nos kinan ke hasi un donashon, kon nos por kontakt bosnan di Go Cultura Foundation? Boso por bishita nos pagina riba Facebook. Ei riba tin tin oportunidat ku boso por manda nos un mensahe, pero boso por yama nos tambe na 583 0808. Tin persona den ofisina awor aki. Un 583 number asina fásil. 0808. 583 0808. Boso por bishita nos na nos oficinanan den John G. Emanstraat 24. E ta un edificio di dos piso color crème. E ta edificio segun mi mas nobo den e caya ey, dus e caya net patras di Museo Arqueologico. Obvio, bo por comunica cu Erjen di un manera of otro. Erjen, bo ta Mester haña por riba yega den Facebook, riba comunicacion su like cu mi. page, bo ta haña riba su Facebook priva. Mi Esnan cu kier su mas Instagram, priva, mi tambe. Snapchat, Mi ta riba tur e plataformanan, bo por komuniká ku mi, pero riba nos website, gocultura dot org, bo ta bai ègt haya detayenan di kiko e proyekto ta enserá, kuantu bo por duna nos kuenta di banko, Oké, esei ta si hopi bo ke importante. hasi un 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 transakshon ku bo credit card, esei ta posibel. Oké. Nos ta purba di di provee e servisionan i hasié mas fásil posibel pa tur esnan ku kier hasi donashon. Mi ta hopi agradesido Pa tur e donacionnan cu ya ta drentando caba nos ta echt hopi contento cu esey y hopi contento cu hopi companianan grandi na Aruba a demostra hopi interes pa asisti Go Cultura na esaki. Perfecto. Y conta awor ya mi kier laga e microfono a habri pa bo Edjean pa asina bo por Invita e pueblo di Aruba pa dia sinku nan bai yuda boso aya na na Serinoca y esnan cu ta desea di haci nan donacion pa nan haci nan donacion libremente pa asina boso por haci e soño di Serinoca realidad. Bon, mi ta gradici bo un bia mas pa e oportunidad. Nos ta gradici nos amigo Trevor tambe pa semper t'ey. Apoyando tur iniciativa creativo, iniciativa artistico, iniciativa cultural. Sin cultura e pueblo aki tin nada. Sin cultura nos ta nada, ta hende ta haci cultura y parti di cultura ta nos patrimonio, nos herencia cultural tambe, nos herencia natural tambe, cual ta loke bo ta haya den ful e area di Serinoca. Herencia cultural cu ta e historia cu tin den Serinoca, e teatro mes di Serinoca cu tin un capacidad di di cinco shen hende den e tribuna aki, un teatro cu asina hopi historia. Esey kernan cu ta mas grandi cu nos Centro Cultural. E ta casi mesun grandi. Centro Cultural ta 572, 576 stoel. Si. Pero e intencion di Serinoca ta pa otro aña, ora cu nos reinaugura e teatro, e por tin por lo menos asiento pa 750 hende. Wow, okay. Y bo lo bay experiencia otro aña un teatro upgraded. E e idea ta si pa proteha tur naturalesa cu tin eyden, pa añadi vegetacion na loke tin eyden, pero tambe pa upgrade e parti di e teatro. Dus na tur esnan cu ta mirando, Desde awor aki caba nos ta gradici boso pa boso apoyo, si bo ta na Aruba, Corsou, Boneiro. Si bo no conoce mucho di Serinoca, djis bay riba Facebook anto search pa Serinoca. Bo lo bay wak storianan di e teatro, hopi cos cu a pasa aden, hopi potret, hopi informacion y videonan di e concierto cu nos a haci den Serinoca dos aña pasa. Pero bo por bishita nos website gocultura dot org. Kaminda bo lo haya mas informashon i hasi bo donashon pa nos reskatá e teatro, hasi instalashon di koriente, instalashon di awa, drecha e tribuna, drecha e senario, instalá lus, konstruí un plaza patras di e tribuna kaminda ku esnan ku yega e teatro por wòrdu impreshoná na esaki. I djis imaginá bo, si si bo ta ègt stima Aruba, si bo si bo kier pa nos hendenan tin adelanto, tin progreso, tin oportunidat, Imagina bo un teatro den su gloria cu no ta wordo usa solamente pa eventonan artistico, creativo, pero cu tambe nos por duna toursnan den e area aki caminda nos por conta e historia di Santa Cruz, cu ta un historia masha bunita mes, pero tambe caminda nos hendenan por bay conoce kico ta nos herencia natural, nos flora, nos fauna, nos matanan cu ta wordo usa Y e como ta un lugar remedi. historico tambe. Fantastico e lugar aki ta. Pues hunto e idea ta pa nos rescata e teatro. Gocultura dot org, bo por bishita mi pagina, bo por manda mi mensahe, tur esnan ku ta interesá pa yuda ku ku hasi limpi dia sinku di òktober, uni bo mes na e kausa aki i bo tambe lo ta parti di historia, bo tambe ta parti di algu masha grandi mes ku ta pasando pa pa reskatá e teatro aki. Wow, bunita. Dus e invitashon ta keda na bosonan tur, bin yuda nos dia sinku di Oktober na Serinoca, di nuebe or di mainta te cu dje or di merdia, des ora cu e solo ta ariba nos cabes ya bo ta cla caba. Si, y asina tambe contribui na e proyecto bunita aki di Serinoca cabe mi ta sigur cu Go Cultura Foundation ta bay pone bida y realisa mas soñonan eydenan. Masha masha danki Edjean pa ta akinan cu nos den studionan di Danki VIP Online Namo. Radio y programa Nos Identidad. Pa asina por a informa nos tocante esaki y nos lo bay keda update tambe pa asina nos wak con leu esaki ta bay ta yegando na cada fase, cada realisacion nos lo bay ta informando pueblo door di esaki. Danki na abo pa invitacion. Danki un biaha mas na VIP Radio y un danki hopi special e ta den sintonia na Pastor Jairo Maduro di Parokia di Santa Cruz cu a echt duna tur su cooperacion, su autorisacion, e ta supervisando tur cos den detayes cual mi ta Mi por imagina. E ta echt hopi involucra, mi ta esey super nice di su parti. Pastor Jairo ta un lider den un proyecto asina. Si, echt mi ta mi ta masha great, haya masha great cu e ta comprende e vision di Go Cultura, pero na tur hende cu ta mirando desde di antemano hopi danki pa pa e apoyo aki, no ta un cos pa Go Cultura bay bria cune, ta un cos pa Aruba bay beneficia di dje. Exactamente.